Nos ta yama nos modelo awaki Lenga GPT. Lenga GPT ta papia hopi korant. Pero e no ta masha kreativo. E ta hopi dramatiko. E ta papia hopi di atrakamentu ku polis ku yen kos, si. Serio? Si. E ta masha pret. Pero Kon bin, kon bin, kon bin, kon bin? Pasobra lo informashon ku e ta hañando ta esei? Si, dor di e informashon ku e ta hañando. Pasobra ta eigenlijk basta moeilijk pa djis buska riba internet, haña informashon na papiamentu, limpia informashon, train e model, evaluá e model. Dus e koi, e koi ta ègt un pipeline, ta kuminsá ku e data. Hey Techies, bon bini na un episode nobo di Techiamentu. Abo ta sa ku nos tin un language model na Papiamentu? Awel, den e episode aki, nos invitado Gaby Ras ta di e proyekto Papiamentu dot AI. Anto e di konta nos kiko tur ta bai den siña un language model Papiamentu. Kiko e proyekto ta? Kiko nan ke logra e proyekto? Kon nan ke apliká AI den agrikultura? Anto. Kon abo tambe por aportá na e proyekto? I muchu, muchu mas. Na promé lugá nos ke yama danki na Gaby di Papiamentu dot AI pa pasa tempu ku nos awe. Anto enjoy e episode. E ta un episode largu pero sumamente informativo. Manera bin kustumá, ami ta Jurgen. Ami ta Lidia. Anto esaki ta Techiamentu huntu ku. Gaby Ras. Enjoy. Ok, a ver. Ok, ban den otro un área oki. E loke nos a bin p'e. Bon, e e e meat and potatoes di e kos aki. Nos a bai papia tokante di papiamentu dot AI, anto ku sierto aplikashonnan na Kòrsou, etcetera. Bo a kuminsá promé ku, promé nos kuminsá ku papiamentu dot AI. Dikon ta ta dikon ta importante pa nos tin nos mes AI model na papiamentu? Dikon esei ta importante pa pasá? Pasobra tin tin ChatGPT por tradusí na papiamentu tambe. Sí, sí. No, ora e proyecto a cuminsa, un tiki background sí, ora el a cuminsa no tatin ChatGPT ainda. Anto, ya, despues ChatGPT a bin, anto nos di, eso sea ayo proyecto. Pero despues nos a ripara tambe cu, ya, ChatGPT bo por puntra pa un rece-, awoki mes bo por puntra pa un receta di ayaca, Pero e kontesta ta masha straño mes. Esei duna mi un reseta si anto ya mi sa presis e verhoudingnan di e ingredientenan di ayaka dus mi por bisa masha di e reseta mes. Pero kon e ta usa e palabranan na papiamentu ta mas un ya e tin hopi bia e ta meskla spañó ku portugues Manera ku un style di papiamentu. Dus bo ta riba riba bo ta haña feeling si ku e por komprondé papiamentu, pero ora bo bai mas den detaye anto mas bo lesa e ta manera no esaki no ta e kos, e ta manera un imitashon poko cheap. Dus mi a ripará si ku e lo benefisiá hopi di si e por train riba data di kalidat di papiamentu. Pues, dikon lo bo mester un AI na papiamentu na Kòrsou? Mi ta kere pasobra hopi hende nan promé lenguahe ta papiamentu. Dus, anto, ya, si bo por interkambiá ku e teknologia den bo lenguahe preferí, bo por ekspresá bo mes mas mihó, bo no mester bai manera omdenken, ya, kon bo ta laga e teknologia pas den bo bida, pero bo ta adopt'é mas lihe tambe. Anto, Tambe ami ta mira e parti di edukashon ku ta para pa benefisiá mas op de korte termijn. Spesialmente pasobra ya hopi muchanan awor aki tambe ta si bo lanta ku papiamentu despues diripiente ora bo bai skol básiko bum bo tin ku siña hulandes. Mientras bo no ta tende hulandes por ta na kas òf ku bo amigunan òf unda ku ta. Ora bo bai un supermerkado un toko kiko ta. Dus ami ta mira si, ami ta mira e AI mas un sorto di, ja, vertaalslag eigenlijk, di tur loke awoki ta pasando na ingles ku ta wòrdu, komo ta bisa, integrate den e e e samenleving na Kòrsou. Si bo tin un AI na papiamentu, bo por manera cover e den un papiamentu bòbel, anto e e interakshon, e interkambio ku e teknologia ta bira hopi mas natural. Anto ta habri puerta pa hopi mas inovashon tambe na Kòrsou. Si, si, si. Dus e E ta reporta manera pa hende hende por komprondé pa promé. Dus no ta algu ku ta un kos otro. Bisa, ah, mi por papia ku nan na papiamentu. Anto e mesora manera ami bai Kòrsou hopi hende no sa kuma nan hasi na Kòrsou, nan ta papia hulandes ku mi. Asina mi bisa, bon tardi, kon ta? Mi por tal tal kos. Mi bisa, ah, bo ta papia papiamentu. E vibe ta kambia mesora. Sí. Sí. Dus mi ta kere tambe un style asina lo pasa ku e teknologia, si e teknologia tambe ta mas Ja, op, op un, riba un nivel e ta manera mas close ku bo. Oh, is bon analogy. Sí, pero oh, wanneer peso Kòrsou a kuminsá usa AI, meneer. Ki, ki ta poko aplikashon ku nos por pone awor aki na Kòrsou ku bo bisa òf kualke papiamentu AI model ku nos por implementá na Kòrsou ku bo bisa esaki lo tin benefisio pa Kòrsou? Ah, esa es un pregunta difícil. Aha. E ta depende, wanneer si, dus, mi ta e, e, si bo ke usa AI, bo mester un sorto di infrastruktura pa e AI por konektá na dje. Mi ta kòrda un par di tempu pasá, mi tabata, promé ku mi kuminsá ku e AI pa papiamentu, mi tabata interesá den AI pa agrikultura. Anto mi a bai papia ku diferente kunukero ku nos a tene un workshop tambe di invitá diferente kunukero nos ta tin un diskushon kesenan. Lokual a sali afó ta ku si bo no tin e fundeshi básiko ya eigenlijk digital pa bo konektá AI na dje e no ta bai. Dus mi ta kere kada negoshi òf business òf instansia ku tin ya filenan digital nan ta verzamel data di un tal manera nan tur por hasi uso di un AI asina. Por ehèmpel ya ami a sera konosí poko tempu nan ku ta tin ku botikanan a kuminsá ta tin chatbot ku nan bo por interaktá kuné pa bo sa tokante e botika, kua botika ta na warda òf si bo tin un remedi ku bo haña bo por manera e bijsluiter di dje bo por les'é òf e bo por puntra e AI chatbot anto e ta kontestá bo manera típikonan asina. Manera pero bo mes a mira a eksperensh'é kaba no? Esei no, esei ta e promé mi ta tende dje. Ah ok. Pero ya, si. Pero manera ku tipo kosnan asina nan a kuminsá integrá na Kòrsou. Na papiamentu mes tambe? Na papiamentu. Great. Si. Bo papia, I think segun mi bo por papia ingles tambe kuné ku hulandes, pero e por papia papia papiamentu tambe. Ok. Mi sa ku mi sa ke usa komo komo information system. Si, no. Ta usa ChatGPT mes on the background pa Tambe. pa cosa. Pero si bo tin e papiamentu, pa mi sa ku Si. Segun mi bosnan model ta bo ta multimodal ainda. No, no, no. Awoki dus, ok, dus Papiamentu AI tambe, e proyecto, mi sa sa ki ta e momento corecto pa papia over di esaki, pero. Ja, toevallig si. Toevallig esaki ta, esaki ta bon, bon segue pa nos introduci e proyecto di Papiamentu dot AI. Si, dus e proyecto mes cu nos ta bezig cune yama Conta Bai. Anto, Dus poko aña pasá, mi kasa 20, 20 mes, sí. Um, ja, ma, ma, ma puntra mi mes dikon nos no tin un AI ku por komprondé papiamentu. Anto asina henter e kos a kuminsá. Anto, um, ja, dor ku ami ta den mi PhD tambe mi ta bezig ku eigenlijk un otro parti di AI. Mi no ta tin hopi experiencia di ku language models ke eseinan tampoko. Um, pero mi ta sa si ku mas data bo tin, mas mihó, mas chèns bo tin ke lo traha. Anto mi ta sa tambe ku kompará ku ingles, ku awor ke hopi di e onderzoek ta wòrdu hasí riba kosnan pa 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 e lenguahe ingles, bo mester hopi data. Anto kompará ku esei, data na papiamentu ta hopi hopi skars. Dus mi di, oké, kasi sigur e promé slag lo no ta bai suksesful. Dus eri nos a disidí ku e ta bira mas un sorto di, ya, eksperimentashon. Wak si nos tin tantu data na papiamentu nos por traina ainda, si no, kuantu data mester mas. Esei ta manera un sorto di proyekto pa eksplorá den, ya, tot in hoeverre is het mogelijk. Anto awor aki mientras tanto tambe nos sa ku eigenlijk ya si bo ke ègt manera un ChatGPT mes na papiamentu bo mester hopi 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 data. Anto ku e data manera ku bo por ya scrape for di internet na papiamentu awor aki no ta sufisiente. Dus awor aki tambe nos ta ya purba wak Kon tòg bo por hasi uso di e data ku ta disponibel, si bo haña na un manera étiko, Kon bo por hasi uso di dje, pero tambe no reinvent the wheel. So eigenlijk nos tin un ku ChatGPT bijvoorbeeld of DeepSeek of tur e modelonan grandi, bo tin eigenlijk un knowledge model einan kaba, un representashon di tur e sabiduria ser humano, nos laga bisa. Anto esei ta existi kaba, dus pero e no ta bon den papiamentu. Dus eigenlijk lokual ku bo ke hasi ta traha manera un laag rond di dje ku ta komprondé ya kultura kaminda papiamentu ta wòrdu papiá, e nuansnan, si bo si bo papia un papiamento òf papiamentu Tur eseinan lo por wòrdu, ya, resolvé si bo tin manera un laag. Anto e pregunta ta, ya, kon bo ta traha e laag ei? Dus awor aki nos ta purba, ya, pivot pa wak kon tòg nos por make use of the data. Anto e ta bayendo bon? Pasobra nan ta hañando koperashon di otro instansianan ku si tin e data? Tin hopi interes, Pero ya, hendenan tòg ta nan tin un tiki miedu di djis manda e data. Dus manera awoki otro siman mi ta bayendo Kòrsou, anto pa ègt papia face to face ku hende, splika nan e proyekto keseinan, anto ya, por ta pa asina haña mas kooperashon. Kon, pero splika nos tambe, kon bo ta train e AI model? Ki ki informashon bo mester òf kon e proseso ta? Dus eigenlijk bo ke bo ke bo ke gewoon un teksto, manera un teksto manera for di un buki òf un teksto di korant, un teksto di Wikipedia, un poema, un un ya bo ke gewoon un un teksto, dan ta dime un corpus di tekstonan mas divers posibel. Anto, laga bisa e teksto na e corpus ingles masha masha grandi mes. Bo tin tur kos eden, bo tin social media comments, bo tin Wikipedia, bo tin artíkulonan di research sientífiko, bo tin korant, bo tin tur sort di kos. P'esei eigenlijk ChatGPT ta bon asina, paso e e e e knowledge ta ègt vast, hopi grandi. Na papiamentu E ta hopi chikí. Dus awor ki tambe ta buska unda e data ta. Unda e data ta anto kon nos por hasié hopi diverso. Manera korant ta un, pero esei mi kier sa awor ki ta wòrdu overrepresented manera den nos dataset. Ke men e lokual nos nos ta yama nos modelo awor aki Lenga GPT. Lenga GPT ta papia hopi korant. Pero e no ta masha kreativo. E ta hopi dramático. E ta papia hopi di atrakamento ku polis ku yen kos, si. Serio? Si. E ta masha pret. Pero, manera. Komin, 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 komin. Pasobra lo informashon ke ta hañando ta esei? Si, dor di e informashon ke ta hañando. Pasobra ta eigenlijk basta moeilijk pa djis buska riba internet, haña informashon na papiamentu, limpia informashon, train e model, Evaluá e model. Dus e koi, e koi ta echt un pipeline, e ta kuminsá ku e data. Keda bisa na mi ku riba internet tin muchu informashon tokante di kriminalidat I mean, na Kòrsou. Dus pa promé no tin hopi informashon, e informashonnan ku tin ta hopi notisia. Anto notisia hopi bia ta negativo. Dus einan tambe bo ta mira un voorbeeld di bias den e data. Anto Ja, si, dus, dus si tin hopi fuentenan diferente, diverso, di informashon, por ta haña mas un balansa den e dataset mes. Dus promé ta kuminsá ku e data. E otro kos ku ta moeilijk òf difísil ta ku den, so nos nos ta trahando awor aki ku e e e e kennis di e konosementu di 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 lokual a sali for di akademia. Anto hopi òf akademia i kompanianan kiko nan a hasi anto nos ta purba ya make use of that information to build our own. Anto dor ku nan ta hasié na ingles nan ta asumí ku bo corpus ta masha grandi mes. Anto e modelonan dus e e tèkniknan e e neural networks nan tambe ta masha grandi mes pero nan ta traha bon ora bo tin hopi data. Dus e moeilijkheid tambe ta ki sorto di netwerk nos tin ku bai usa awor pa e e kantidat chikitu esaki di data. Anto e ta bal la pena. Dus awor aki nos tin manera un GPT two, dus esei ta un vershon ya masha early mes di ChatGPT nos por bisa. E ta hopi mas chiki ku ku ChatGPT mes ke eseinan. Anto ya esei awor aki ta nos modelo di lenguahe of idioma papiamentu. Okay. Pero ya, un gran parti ta kolektá data, anto limpia e data. Dus make sure ku bo ta saka tur, pasobra ora bo tin manera un pdf ku teksto, bo tin ku saka e informashon afó, bo tin ku pone e den e juiste volgorde, bo tin ku saka tur e símbolonan straño. Bo tin ku tambe marka unda ta papiamentu, unda ta papiamento, esaki ta hulandes, esaki ta un propaganda, esaki ta Ami sa kiko ta. Ja. Dus bo tin ku, no ta djis bo ta kue tur e informashon, pero bo tin ku manera limpi'é tambe. Bo tin ku train tambe den diferente kon un palabra por wòrdu usá den diferente konteksto. Kaya por ehèmpel e palabra dushi. Dushi tin palabra ta nifiká diferente kos. Sí. Kaya bo ta train den esei tambe? Dus awor ora bo train eigenlijk bo no ta train pa e hasi algu spesífiko. Bo ta gewoon bisa, ata un kuminsamentu di un frase, kab'é pa mi. Anto, si bo tin, nos tuma e e ehèmpel di e palabra dushi. Si mi tin dushi den manera e kuminda ta dushi òf ah kumbai dushi òf awor aki dos dos meaningnan so ta bini na mente pero dus den mas tantu konteksto dushi ta wòrdu usá e ta dor ku e ta purba kaba e frase Indirect e ta siña diferente kos tokante di e idioma. Anto eri asina si bo tin un diversidat den e representashon di dushi, e ta siña den ki konteksto e por us'é anto kiko e ke men. Mi a oi mira ku e topiko ta kuminda, e por asumí ku e dushi ta den e konteksto di Si, un kalidat di e kuminda. Kalidat di kuminda. Si, si. Ok, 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 ok. Awor komo esnan ta bisa ta, komo ta host algo asina, komo esnan ta pone boso data, komo esnan ta. Ey den. Wow. Ok, no, pero. No, no, bo por wou, pero, pero nos a. Ok, bo tin un data center den. Mainframe. No, dus esei mi ke bisa, e e data ta asina chikí ku bo por gewoon pone manera riba un laptop. Dus e e data mi kier sa ta na manera ki binti gigabytes, dus e no ta hopi, e ta Wow. hopi chikí. Video ki ta sali mas ku binti gigabytes. Wow. Ok, wow. Ah, pero pa train e modelo si bo mester ya mas hardware, anto e proyecto tambe e e proyecto kon ta bai huntu dor ku nos ta traha huntu ku Wintertuin Curaçao, esei ta ègt un ya un fundashon hopi ofisial. Dor huntu kuné nos a logra haña poko fondonan di Union Europeo, anto rei nos a kumpra un ya un mashin ku dos GPU aden, anto rei asina nos ta train nos modelnan, dus e ta wòrdu di train lokal akinan. Dos Nvidia GPU? Si, si, si. Ok, dope, dope. Si. Bo ta agree tende ku boso tin boso ta yando sosten tambe di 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 Boso di Kòrsou esei ta òf gewoon algemeen? E Winster... E Wintertuin Curaçao. Wintertuin, Wintertuin Dus Curaçao. Wintertuin ta un organisashon na Hulanda eigenlijk. Anto e tin un branch tambe na Kòrsou ku yama Wintertuin Curaçao. Anto ya poko aña pasá nan a papia ku e direktor e Yuri Oldheten. Anto el a haña e proyekto masha interesante. E mes no ta den tech pero el a komprondé si ku ya ta importante pa eksplorá e pregunta aki. Anto Ja, asina e e kos a kuminsá lora. Ok. Anto bo nos a boso a kuminsá develop kuminsá train e model pa manera ku tekst. Pero awo si nos ke manera speech, ki ta e challenge of ko ki nos mester hasi pa nos por yega einan? Pa pa nos por haña text to speech manera. Sí. Ku papiamentu. Porque mi pa mi mi subtitles. Porque mi pa mi mi subtitles na yo mi ke bouncing ball ta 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 ta. Dus si bo ke bo text to speech, of speech to text. Speech to text. No nada. Ja, bo mester ja, hopi data, esei ta di mes. Bo mester data di kalidat ku ta konsistente. Dus no manera ku bo tin poko fragmento di chikitu, kòrtiku, di manera ta bisa shen mil stem diferente. Kada un ta bisa un kos diferente, pero bo mester ya un un sorto di ya konsistensia den bo data. Ya e por ya diferenshá entre diferente palabranan, nan nuance, ya mas sa kalidatnan di stem. Dus si bo tin manera, esaki esaki tambe mi ta ta riba nos to do list pa den futuro, pa aserká manera un un lokutor òf un un radiostashon. Pa wak si nan tin, so mi ta supone ku, ami no sa precies, pero mi ta supone ku nan tin e recordings nan, e grabashonnan, anto tambe ku e tekstonan ku por ta nan ta lesa. Anto si bo tin hopi asina, anto e kalidat ta bon, bo por train un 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 model di speech to text. Anke, bo tin ku feed e, bo tin ku feed e zowel e video. Ja, logisch. No, no e video, pero e audio. E audio, ja, Sí. e audio Sí, sí, plus sí. e caption. Texto. Sí, dus er bo ta bai, bo tin un, un, un model, dus un neural netwerk, e large language model. Bo ta duna un pida teksto, anto eri e ta duna e audio. Anto si e audio ta pas di lokual bo ta verwacht, e ta bisa oké, great. Pero si e no ta pas, e ta bisa no, esei no ta bon. Anto eri e E training algoritmo di e neural netwerk ta bai adapta su mes, ya otro bia bo dun'é e mesun frase, e ta manera net algu mas mihó. Anto ta keda hasié hopi largu te ora e ta pas precies ku lokual bo ta verwagt. Ta duidelijk kuma kuma oversimplify e proceso den mi kabes. Mi sa dikon mi mi ta ami ta proponé pa bo haña e E data aki, e podcast, e videonan di e cameranan aki, Sí. tu nabe, anto for djei bo por saca afo, pero bo mester di e texto tambe cu ta bay hunto cu ne. Sí, si bo ke hasi text to speech, of speech to text. Speech to text. Sí, bo mester e, ja, e parnan. Sí, sí, sí. Ki ben voorlopig no tin esei lidia. Of nan mester bin cu un manera un breakthrough den den e met e metodonan cientifico cu ami no sa di dje ainda. Pasobra awaki tambe locual nan ta haci hopi ta loke nan ta yama unsupervised learning. Dus eigenlijk ora mi train un large language model anto mi bis'e caba e frase aki ta un voorbeeld di unsupervised learning. Pasobra djis mi ta dun'e e frase anto Dor ku e kabamentu ya kaba ta den mi dataset, ami no mester hasi nada, mi no mester dun'é mas informashon pa e por train riba dje. Dus si bo tin un manera unsupervised pa train riba audio so, kisas. Pero te aleu ku mi sa no ta existi ainda. Mi no tin guarda un rato mas. Sí, pero kon E e informashonnan ku abosnan ta usa awaki pa bisa ta train AI. Bosan ta usa manera social media ki tipo kos tambe? No, no, awaki nos no ta usa social media, paso ya nos kier a wak si bo kue un di un di e large language models nan aki from scratch, dus nan no a wòrdu di train riba ingles, anto duna nan e informashon na papiamentu kon bon nan ta. Anto eri Nos ta ke pa e data ta di bon kalidat, paso ya, si bo no tin hopi data, e data ku bo tin mester ta bon kalidat. Dus eri nos a kis pa ya, tuma informashon di fuentenan kaminda e papiamentu lo wòrdu di chèk òf e ta un tiki mas mihó ku lokual ku bo lo bo haña riba social media. Oké. Si. Dus Ja, dit ku ta tin un editor ku a lesa e teksto kaba ku e sa, oké, esaki ta e palabra korekto. Sí. Nifikashon, Sí. oké. Dus, bukinan publiká tambe? Of, Nos tin algun um, ja, donashon di, ja, di dokumentonan. Um, Tambe tin manera riba website di Extra ku Vigilante tambe bo por haña ya hopi tekstonan gratis. Anto nos a kue tambe tekstonan di Wikipedia na papiamentu. Si. Di ke bosan tiki tiki bosan haña mas support di Si. ke eenmaal e scopi no sa di kos aki. Sí. Anto tambe, um, ja, semper pa mi, um, tin e parti ético mi tine in mind. Um, ja, paso toch ami te kere ku si bo democratisa e tech, um, ja, e lo ta mas bon pa, pa, pa ja, humanidad. Anto, si bo ke hasi un, mi ta haña esaki ta un oportunidad bon pa hasi e implementacion, e training, e development di e AI otro. Paso dor ku e komunidat ku ta papia papiamentu asina chiki hopi hende konosé otro, ke men ya ta posibel si pa komo ta bisa kapitalisá riba e kona aki pero mi sa esei no ta e no ta sinta bon ku mi. Dus ami ta wak tambe for di e aspekto étiko dus ami ke manera si si oit nos nos ya tin un modelo ku ta traha e mester ta wòrdu di train for di data ku e instansha òf e persona ku a traha e data original tambe ta haña algu bèk. Sí, el duna bo permit explícitamente Sí. pa bo por usa. Permit, sí, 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 sí. Ja, awor ku nos no tin esei ainda. Paso, ja, e proseso di haña esei tambe ta hopi langzaam, bo tin ku manera konvensé un hende, nan mester konosé bo, dus awor ku nos a kuminsá sin esei, dus no ta masha nètjes. Pero mi ta kere den e kader di e eksplorashon e ta oké. Pero awor aki tambe dor ku ya mi ke sigui ku e proyekto tambe no djis keda na eksplorashon anto bisa ah oké no ta goed genoeg anto laga kai. Ya mi ke tambe ya mas data pa e e e language model anto tambe ya somehow set up un manera ku si ooit nos usa nos nos ya release e language model anto e wòrdu usa dor di otronan ku si ta bai kapitalisa riba dje ku e kreadornan di e data ta haña algu bèk. Sí. Anto ya ese ami no sa genoeg di e setupnan ei pero. E ta e ta vervelu pasobra uiteindelijk bo tambe ke wòrdu kompensá di un manera of otro imagina mi toch? Of bo ta seki esaki? Sí, awor ku mi ta hasi as a side job pero mi ta pensando si ya si mi por hasi esaki komo mi main job lo ta great. So bo ta sinti ku akinan bo bo tin mas pashon p'e ku un main job? Sí, esei sí. Sí to? Sí. Wanneer ora nos anke e e e AI model ku nos tin awor aki e no ta great at all. Sigur no si bo si bo kompar'é ku manera ChatGPT. Pero tòg ora ora bo manera papia ku nan anto anke e ta manera grita bo na korant bèk. Tòg e ta e ta otro ku manera papia ku ChatGPT. E ta mas mi sa e ta duna e ta mas meaningful. Sí, dus e mi sa. Nos mag di haña un tour ki hace di e di e Sí. Sí? No, mi ta hopi curioso wak kon e ta skita spit out. Awo awo nos papia tocando di obo kuminsa basan kuminsa idea basan puba di huse pa agricultura. Pero basan inventa cierto ya challenges nan ku e infrastructura. Bo por duna nos un tiki mas splikashon di kiko bosan plan tabata ta pa usa AI den agrikultura? Anto despues nos ta wak kiko e parti di infrastruktura ta. Mi ta hopi kurioso pa sa kita ki tabata e uitdaging ei. E ting ei si nos no tabata papiamentu dot AI. Tabata gewoon ami ku Tim Martina. Ya nos tabata gewoon eksplorá e idea di hiba AI Kòrsou. Esei tabata mas e idea. Anto ya nos tabata brainstorm kua sektornan lo por benefisiá di AI. Anto ya op een manera nos a bin ku agrikultura. Anto. Ya pasobra bo tambe a traha den keer un tiki. Tabata eigenlijk promé ku nèt promé ku mi kuminsá traha na e kompania Kijin. Pero sí, dus e ja, promé nos nos no traha eigenlijk nada, gewoon tabata e idea, anto nos di ban papia ku hende pa wak si tin interes. Anto paso ja, mi sa tambe na Hulanda tin hopi greenhouses, dus kassen, anto nan ta krese hopi mata ku crops ku kos den dje, anto hopi di nan ta usa Sistemanan automátiko ku ta outomatis monitor e matanan, duna nan awa, wak si nan tin insektonan òf òf ziektes òf malesanan kiko ta, òf wak e e komo di sa humidity den e kas, habri e bentananan, tur e kos ta wòrdu outomatisá. Dus mi a pensa, ah, Por ta si bo ta usa un kas na Kòrsou tambe, por. Pero ya, mi a bishita dos, dos kunukero ku tin kas. Un di ku mi no, nunka e lo no ke outomatisá pasobra e gusta hasié su mes. Esei ta e kos p'e. Pa e e kana rònt wak su matanan, hasi su hydroponic system, e habri su bentana, hasié na man. Esei e gusta. E no ke, e di tambe e no ke pa e kos bira mas grandi. Si no eri e mester hasi uso di nan, eri the fun is out. Anto e otro tabata un caso mas grandi si. Ja, esei tabata mas, ja, mas huiverig, mas ja, e tabata eigenlijk worry over di otro kos. Dus pa e, e problema no ta e automatisashon, of no no tin un problema ku ta existi ku lo wòrdu di solve ku ku e automatisashon. E tabata worry mas over di e prijs di awa of si tin überhaupt demando na e kier sa komkombernan ku tabata krese. Dus e e e ya e e prioridatnan tabata otro kaminda ku ku eigenlijk automatisashon no a yega e e e schaal no ta muchu chikitu. E no ta introdusí e problemanan ku ora bo schaal op ku sí por wòrdu disolf ku automatisashon. Mi sa ku temporada di covid vooral nos na Kòrsou ta bezig ta buska un manera pa wak kon nos por ta self sufficient den den e area di di krese nos mes kuminda etcetera pasobra oke hopi kos ta importá na Kòrsou no. Sí. Si nos por trese e AI system pasobra e kunukeronan ku a bishitá eigenlijk ta si'e komo nan hobby, trabou, pero nan no tine as in mass production ainda ku nan ta eksportá, bende, ta e ta ègt un un negoshi grandi pa nan. Negoshi nan ta negoshi chikí si pasobra tur tabatin of ya esun di hydroponic tabata bende su Ya, e e kos chikitonan ku ta krese den e hydroponic substrate. E ta bende nan ku restaurant bijvoorbeeld, e otronan ya tambe ta bende ku supermerkado. Dus nan ta bende sí. Lokal? Sí, lokal sí. Sí, sí. Pero si go si gobièrnu di Kòrsou aserká bosnan, pasobra esaki ta un di e senarionan ku ku tambe tin hopi, si gobièrnu di Kòrsou aserká bosnan bisa ey Tende aki nos tin si si gobierno di Kòrsou aserká bosan bisa nos tin un tereno di tantu hektare ya mi sa kon grandi nan no ta pero bo a bisa nos tin tereno grandi na Kòrsou anto nos ke us'é pa nos hasi Kòrsou self sufficient bosnan ta algu bosnan por Investigá anto hasi ku si nan duna boso un blanco check bisa ey pa mi bo kas like a kid in a candy store si tu duna boso un blanco check ok bo splika nos pasobra mi tin dos mi tin un scenario mas despues pero ban esaki splika nos kon lo bo approach e anto kiko ta tur konan ku abo lo hasi e ora ei kua ta AI models nan ku bo lo pone pa nos por sòru pa e crops nan nos tin menos menos mester di menos hende pa hasié paso e generashon di nos no ta e generashon di bai traha den kunuku. Pa promé mi ta kere mi lo aseptá un challenge asina Pasobra mi ta mira e importancia, anto tambe ya tin di haber ku como se e welzijn na Kòrsou, ya prosperidat di Kòrsou. Pero ami mes no ta kunukero, ya ora tempu drecha kinan na Hulanda mi sa mi sa krese poko mata di tomati ku kònkòmer, pero esei so ta mi eksperensia. Dus pa promé lo mi buska Un set di hende ku si ta kunukero ku sa manera, ok, esaki ta e matanan ku nos lo por krese bon na Kòrsou, anto esaki ta e otro matanan ku tin demanda, pero nan mester wòrdu di krese den un kas. Anto asina bo tin, esei ta un diferensha grandi si, si bo tin mata pafó, anto si bo tin mata den kas. Pasobra e matanan pafó Bo no tin ègt hopi kòntròl over di nan. Paso ya dor di weer ta kambia, e komposishon di e tera ta diferente. Anto ya bo no por ègt kontrolá. Dus awòki tambe manera na mi kompania nos no ta usa hopi AI tèkniken pa matanan ku ta krese pafó. E oportunidatnan mas stabil ta si bo por us'é den un kas paden. Anto ora ya no ta pa ami disidí pero un hende mester design e kas, disidí kuantu mata, kuantu roos di mata tal tal kos. Pero asina bo tin e kas ku bo tin e setup ya komo ta bisa e setup manera stabil mas o menos. Kiko mester, kiko nos ke krese, etcetera. Kiko nos mester, sí, kiko nos mester, unda, unda ta krese, kiko de layout di e kas. Um, eri bo tin un, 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 um, hoe bisa, un environment ku ta stabil. Antes ei ke men ku bo por kuminsá pone sensoren. Dus bo por, bo por midi e, e, e humidity, bo por midi e temperatura, Bo por pone sensors wak si tin muchu solo ta kai riba un parti. Si no tin genoeg solo ta kai riba un parti. Bo por pone sensornan den e tera. Wak si e tera ta muchu seku, muchu muhá, por ta tin muchu, mi sa, natrium den dje. Dus bo por hou bij eigenlijk tur aspecto di bo cas. Bo por pone camera tambe, wak con bo matanan ta crece. Bo por wak mane si e ta crece paprika cora, cuanto paprika tin den un mata. Dus bo por cuminsa, dus tur cos cu bo por cana rond wak, bo por midi tambe. Asina bo por midi tur cos, bo por cuminsa gather data, gather data, gather data. Unico cos ta, bo mester hende tog den e proceso di ora bo tin e data, ki bo ta haci cune? Mester tin un hende cu ta bisa bo, ah, den e potret aki mi ta mira tres paprika. Ah, den e potret aki mi ta mira cu e e blachi aki di mi mata di tomati e tin un par di spots yellow, esey ke menen cu e tin tal y tal virus. Of aki nan mi ta mira un insecto, of aki nan mi ta mira diferente insecto, pero esey, esey ta malo. Als het goed is, esey tin caba, toch? Mi a bay invent'é di nobo. Bo no mester bay invent'é di nobo, pero, manera locual tambe nos ta ripara na mi trabou, cu door cu e data aki ta schaars, anto hopi bia e ta wordo develop den compania, nan no ta geef e vrij. Dus eigenlijk si por un compania ta stap den e business aki, bo mihó bet ta partner cu un otro cu ta existi caba, caminda bo por fia con nan somehow. Pero si bo ta cuminsa di nobo, bo tin cu gather bo mesun data, anto tambe tin e peculiaridadnan di e greenhouse mes. Stel je voor, Mane, por ta e greenhouse nan na Kòrsou masha idioot mes, pero por ta por ta nan tin un background blou, mi sa. Dus tin un kos den e data ku ta hasié nèt otro for di nos bisa average data. Ya, bo mester semper ainda un hende ku ta ku ta mane, ya, annotate the data. Lokual si bo ta mira ku teknologianan djawoki ta bo mester anota ménos data, pasobra e e algoritmonan ta bira mas efisiente ku data. Esei si. Sí, dus, dus sorry, ja, promé stap ta disidí binnen of buiten, paden of pafó, ki soort di mata, anto traha e setup, traha tur e lugánan, gebouwnan, infrastructuur di awa, koriente, sòru pa tin internet, despues pone tur e sensornan, anto e hook nan op na un sistema ku ta, ja, kolektá tur e data, back e up. Um, riba mester tambe un, un pipeline di e, e data filtering, data annotation, data cleaning. Tur e kone anto eri pas pa bo kuminsá ku e AI. Eri pas pa bo kuminsá, bon, unda mi tin un problema, kaminda mi tin sufisiente data ku mi por train un AI. Anto eri bo kuminsá train e AI, anto eri si e ta successful, eri Bo bisa, ah, awor mi tin un camera feed live di mi mata, anto e ta dun, e ta manda mi un email ora e, of un luz ta sende, mi sa kiko ta, ora algo falta e mata. Anto eri bo no mester un hende ku tur dia e ta pasa wak e matanan, pero por ta un be pa luna en bes di tur dia. Dus es, ya, dus esei eigenlijk ta e proceso di kon bo ta bai pa hectare di tera liber pa un full-fledged kas ku sensor ku un AI systeem. E ta, e ta naïef di mi pa pensa ku e ta haalbaar? No, mi ta kere ta haalbaar, manera nan ta hasi akinan na Hulanda, manera na Wageningen tin un kas masha grandi mei kaminda den e kas tin diferente environmentsnan. Anto einan nan ta nan ta purba imitá manera un desert environment, un tropische regenwoud, un savana, mi sa kiko ta. Dus mi ta kere si esei ta posibel, dikon no por na Kòrsou? Kon bo mester isolá, anto bo mester sufisiente sèn. That's it. So e invershon ei, unda e sèn ta, e sèn ta drenta den e, ta bai den e e infrastruktura? Ke men tur e sensornan, tur e hardware? Sí, mi ta kere esei ta un gran parti di dje. Anto mi ta kere na Kòrsou tambe e mi bisa e e e upkeep, e reparashon dor ku e solo ta ya hopi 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 pika mes. Anto depende unda bo a siña tambe por ta bo tin las di laman ku salu ke koni. Dus mi ta kere ya e onderhoud di e anto ke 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 infrastructuur lo ta hopi inicialmente pero mi kere ya ora bo tin e eenmaal sobra gastonan ta bai den ya personal. Pero bo no mester masha personal eenmaal so uiteindelijk bo por haci tambe cu e unico personal cu bo tin ta esnan cu ta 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 kue e fruta of whatever bo kere haci anto pone di machine anto bai exporta of bai haci algo. Bo mester un hende cu ta un. Un ku ta kana rond wak kiko kiko. Si mi menos dje hoy. Sí, pero mane, mane por, por ehempel, ora bo crece poco tipo di tomati, bo mester, bo no ta djis, mester si ooit bai yega crece un mata di tomati. No tin pasenshi. Pero un tomati, anto tambe komkommer, ke eseinan frutanan ku nos ta, ku ta basta popular, nan no ta djis krese manera un pal di apel. Nan ta basta, nan, nan ke, nan tin un maya di manera kai bai abou anto rama. Pero si bo ke krese den un kas den un manera efisiente, bo ke pa nan bai ariba. Dus ki, ki ta pasa? Bo mester pone manera un kabuya anto move, move, Ah, bo mester move, mare, mare, bo, bo tin si. ku hasi kon esei. Dus e no ta, ja, e no ta asina, dus e Autónomo, crecemento di sí. e mata mes no ta masha autónomo. Of ja, den naturalesa sí, pero naturalesa no, nunca no a pensa, ah, por ta un dia Nan ke bai e riba. hendenan ke bai pone bai riba. Ah, pero e parti di e robotnan ku ta hasi e papa ta kai den. Nos tin ainda. Ah. Bo ta creando mas problema. Pa mi era innovation. Innovation. Ami tin, ami ta, ami ta kere at some point boso lo haña mi no prueba di e ku mi si yega cerca e nan konseni pa wak kon nos por hasié di un manera chikitu as a proof of concept, whatever. Anto wak kon nos por build upon it. Pasobra mi ta kere ku E por yuda no solamente, ya jammer genoeg e pa e parti di culpa di trabou ta cay aden no, so bo ke pa bo perde cierto hende perde trabou etcetera, pero mi ta kere cu como un metodo di genera entrada apart for e turismo tambe por, e mester ta diferente cos, e por ta manera bacoba, fup un cos cla anto export. Ja. Ta por. Pero ki plan boso, ki plan mas boso tin pa pa papiamento.ai? Pasobra bo ta tin, bo bisa uh, papia kon kon ta bai. Mm -hmm. Boso tin speech to Sí, text. dus tin text to text, so aki nos ta bezig ta purba. Manera ami ta mira kos, pa waki text to text ta esun mas asesibel, si nos a kuminsá ku esei tambe. Anto loke nos bisa, bisa e omstandigheden nan ta positivo den futuro, por ta nos por hasi mas proyekto òf paralel òf por ta e proyekto aki ta kaba suksesvol nos por sigui ku un otro proyekto. Ami ta mira tin diferente otro kos ku nos por hasi. Dus bo tin text to text, bo tin text to speech, pero bo tin speech to text tambe ku eigenlijk ta un problema mas difísil. Ja, mi por bai in di dikon e ta difísil, pero dus mi ta kere text to speech lo bai mas lihe ku speech to text. Anto tambe mi tin hopi interes di e parti di ja, generative AI in general eigenlijk. So awaki ora bo wak generative AI den e konteksto di kon ta bai, ta of ja, den di e proyektonan den Papiamento AI, ta pa genera teksto so. Pero eigenlijk generative AI ta pa genera ja, tur soorto di kos ku bo por pensa. Dus genera imagen, genera audio, genera ja, teksto. Pero generative ta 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 ja, genera den e broadest sense. Ke men bo por genera músika tambe. Ke men ja, si manera Ja, hopi ten tambe mi tin e idea di ku e manera musikanan ègt tradishonal di Kòrsou. Anto ki ta pasa si bo por train un AI riba nan òf isolá elementonan, traha tipo di musikanan nobo, por ta kombiná nan ku diferente genres. Dus mi ta kere esei tambe ta un proyekto interesante pa eksplorá. Anto, ja, eseinan awor aki ta in the pipeline. Bo ta kere sky is the limit pa bosonan of boso ta kere tin mas, boso tin mas challenge? Pasobra kon dificil ta pa kere atu nos bisa manera awor ki bo tin toevallig awor ki nos ta grabando ta ta temporada di carnaval. Bo ta kere den e momento ku bo tin AI ku ta genera un ta composit composita un henter un tumba. Mi ta kere parti di dje, mane trae areglo ke eseinan lo ta posibel. Mane ayera ki mi a tende mi no ta por bon ku nomber, dus mi no ta kòrda e meneer su nomber, pero e ta un. Areglista di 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 tumbanan di karnaval, anto ta tin un aña ku masha hopi men hende mes a bai sega dje, anto el a areglá manera 21 tumba òf algu asina. Anto el a bisa tambe ku hopi hende ta bisa ku tur e tumbanan ta zona meskos. Ke men tin un patronchi einan, anto si tin patronchi, si tin data, a i por siña. Ke men Mi ta mira si ku tin tin un potensia einan pa AI. Pero esaki tambe ta ta e parti étiko. Nos ke pa AI traha tumba? Exacto, exacto. Y nada no sé. No, De paso ta algo ku ya ta den nos kultura, nos tin hopi pashon, tur hende stima un tumba. Stima tur e festividatnan tambe rònt di e festival di tumba. Dus ja, pa ja, awero por ta, mi sa cuanto tumba nos ta tin aña aki, pero mi ta kere ora bo tin AI, lo bo lo tin manera dies be mas tantu tumba. Ami ta kere, e ta kere un cheat code, paso ami ta imaginé, ami ta imaginá mi, si bo tin un AI ku por kita e data ei, e por figure out kua tumba. Ah. Bo comprende kico mi Sí, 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 sí. Kua tumba por ta lo bai gana. Sí, e ta figure out kico ta e perfecto, perfecto formula. Pero mi ta kere. Unda e serata, unda e cor, unda e whatever mester ta, unda e timba. Pero rei, pero rei, bo ta haña cu si rei, si bo ke participa, bo mester usa e con aki, e tools nan aki. Anto rei tambe Mi ta haña jammer pasobra e diversidat di e tumbanan ku bo ta traha komo hende ta bai pèrdí. Pasobra si bo ke gana, ayori bo ta bai usa un AI, e AI tin un tal idea di kiko ta tumba, kiko ta tumba bon, volgens su su historia di tumba, pero e no ta pensa kiko lo ta un tumba otro ku tambe ta bon, pero no tin e elementonan aki. Dus ayori bo ta mira un sorto di Ja, e, e, tur, tur, tur duma ta bira bon, pero tur ta bezona mes cos tambe, of mesun elementonan. Si, tur tin mesun patronchinan, tur ta sigui. Tur tin men patronchi hoy. Tur ta conoce mejor. Nan ta conta un historia, na aña 2025, bla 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 bla. Despues ta bin cera, anto, ah, we nos ta bay. Anyway, besides the point, besides the point, besides the point. No, pero great, great. Oh, e la, sí. Pero ese tambe ta un, mi kier sa un riesgo mas general tambe. Ora bo ta us'é pa traha obranan di arte creativo, of gewoon obranan creativo. Ta, e tin un idea di loke ta bon, tur hende ta cuminsa usa bon, bon, bon. Bon ta bira normal, anto bo no tin diversidad mas. Pero mi oe, ken ta ken por prompt mihó? Sí, of of ken ken por ken por ja, kibra e patronchi, anto hasié mas mihó. Sí. Sí. Dangerous, dangerous. Pero awo kon nos komo komunidat diaspora, pero tambe na Kòrsou, kon nos por kontribuí na Papiamentu AI? Ku kiko nos por yuda boso? Dus e promé ta ja, donashon di data eigenlijk. Eigenlijk nos ke traha manera un un database tambe di di data. Ken a duna e data, ki fecha, dus tur e ja, informashon adishonal tokante di e data. Ja, pa e boekhouding ta bon, pa si e modelo wòrdu usá den futuro pa algu ku ta manera generá sèn, anto e e persona òf e instansia òf whatever ku a generá e data tambe ta haña algu bèk. Esei esei mi ta ègt 100% mi ta kere ku e mester ta di set up asina. Paso ya e manera si ami tin hopi data traha anto mi duna un instansha. Doesn't matter kon bon e instansha ta òf su intenshonnan, pero si awe mi haña sa ku an e modelo ku a sali di e instansha a wòrdu usá pa dor di otro kompania, anto nan ta trahando, nan ta gana sèn, eri ami no ke bai duna mi data. Anto e problema ei juist por para tur e inovashon. Dus mi ta kere pa tin e inovashon mester tin un sorto di, como yama e koe? Incentive pa e sistema ta un tiki fair ya hende ke dun mee. Dus nan mester tambe por haña algu bek. Dus mi ta kere e donashon di data, anto ya di nos parti ta e goeie boekhouding. Tambe si tin ya si tin engineers of scientistnan interesa di letterlijk do some hands on training, esei tambe tambe mester. Ya, awor aki e organisashon no ta ofisial ainda. Dus, pero mi ta kere por ta mas laat den e aña aki of otro aña. Ya, si, si tin echt ya, interes suficiente tambe di e organisacionnan caminda e data ta. Eur mester financiamento. No puntra mi cuanto. Blanco check. Blanco check, eso sí. Anto tambe, ya, ainda tambe mi ta, nos ta pensando di ki forma ta mas mihó pa e proyecto en general, pa e meta en general di democratisa tecnologia di AI pa usonan papiamento. Ki ta e manera di mas mihó? Ta un compania cu ta gana cen? Ta un soorto di non-profit of un stichting? Dus cada un tin nan pros en cons. Anto si bo ta bijvoorbeeld un stichting, bo mester di un bestuur. Dus si tin hende cu tin mas experiencia tambe di ta den bestuur. So ami mes, ja, mi tin experiencia di studie, studievereniging bestuur, pero se bala basta aña pasá, hopi otro, anto mi sa tambe ku awaki lo mi no tin gana di ta den bestuur mes. Dus mi ke hasi e hands-on work. Esei ta henter e doel tambe. Dus bo por doneer data si bo tin skills, ya, yuda nos asina. Financiamento, anto si bo tin interes, anto experiencia cu ta den bestuur, mi ta kere e cuater cosnan ey lo por yuda, lo tin un impacto concreto. Ki manera mas facil pa nan, pa nan reach out? Manda email? Sorry? Manda email? Sí, manda un email. Oh, mi, mi ta hou e inbox in de gaten. E ta, e ta forward e oh aki pa mi main email. Dus. Oh, basta. Oh, ben, ben ons bij, ben ons Mi ta bij. responde aki. Nou, bij responde nos, en zit importante. Nou, ben ons bij, mi naba un scenario mas. Away, bat, bat, bat doen ons scenario tocante di agricultura. Anto mi naba un scenario mas, mi nos bij den eh, party rapid fire, etcétera. Mi tin un idea ku e komo no idea no, loke mas ta frustra mi temporalmente na Kòrsou ta nos transportashon públiko. Tin manera ku nos por usa AI pa optimalisá esaki? Anto si bo si bo pone ami si bo visualisá kiko kiko mester kon esei ta sita eruit anto kon leu por yega? Pone bo on the spot even. Sí, esei e. Ja, ami tin un manera so pa manera compara e infrastructura di transportacion. Paso ya, mi a biba na Kòrsou, mi a biba na Hulanda. Mi no tin mas experiencia, pero di locual mi ta mira na Hulanda ta, ya, tur cos ta mas Nan ta, nan tin un konekshon ku internet op een of andere manier. Bo sa ki ora nan ta yega, ki ora nan ta bai, kon largu ta dura. Si nan a yega, si nan a bai. Dus, pero mi no sa masha tokante e infrastruktura di Kòrsou kon digitalisá e ta. Dus esei mi kier solo ta e promé ja, kos ku bo mester los op. Dus e tin un sorto di ja, netwerk kaminda tur e busnan, tur e vannan ta ta konektá. Si nos, si nos, si nos hinka, osea loke ami tin pensa ta ku si nos hinka un bepaalde sensor of ja, un information system den kada un bus, vooral e bus chikitonan mi ta kere, anto e ora ei bo por pensa ku, bo mi ta pensa kaba, no tin nada mi ta bayendo. Anto e ta djis, e no pone lo, e ta djis pa bisa ku bo tin bus di otro banda, otro banda punda whatever. Anto asina bo por sa unda e busnan ta e ora ei, kua bus nan ta, kuantu pasahero tin aden. Anto di un manera of otro si bo por predetermine kon druk un kaminda por lo ta na kua orario bo por manera stuur e busnan enanan pa ta mas efficiënt. Mi sa si ta un kos ku bo por logra ku AI si bo haga asina. Mi ta kere natural e ta posibel, ya si bo tin si bo tin sufisiente sèn tur kos ta posibel pero ami lo puntra mas si e shofèrnan di bus lo ke partisipá den un sistema asina. Si bo hasié ku nan ta gana don sèn uiteindelijk? Ya, si nan si nan gana mas sèn sigur. Esei ta un bon motivashon en general. Pero esei tambe ke men ku ya tur kos manera na Kòrsou hopi kos ta manera hopi relaxed. Pa bon òf pa malu e vibe ta relaxed. Akinan ta otro na Hulanda. Tur kos ta volgens de regeltjes tin. Tijd. Si. Si bo ke regla algo hasta ku bo amigunan bo tin ku plania manera un luna avansá. Dus ya. Dus mi no sa si e koe ta manera pas. Den e kultura. Den e kultura di Kòrsou. Valid, valid, valid. Si. E ta kita, e ta kita e esensia, e, e, e um, sexyheid di Kòrsou. E relaxed. E relaxedheid di Kòrsou, sa. Dus uh, mi ta komprondé si ku manera si bo tin algu urgente, bo ke sa si e bus ta bin òf no. Um, òf mi por kohe e bus òf no. Um, dus Ja, anto tambe ora ora bo tin un sistema asina bo por traha un app, um, tur kos ta bira, ja, como dice, predictable. Sí. Um, anto eri tambe, ja, dus, dus ese, ese ta mas e pregunta. Dus e ta pas den e cultura, so bo por implementé, pero si hendenan disidí, ah no, un ta nada, e bus ta lat, of nan ta bisa, ah, e bus ta bin aki dies minuut, pero e ta bin aki un, un mei ora. Ja, hou eigenlijk di kon batrae. Dus, um, Se bem que maneira tu cos eenmaal eenmaal começa a usar, e ta bia parte di parte di comunidad, no? Sí, Ku sí, si bo sí, si un manera sí. for otro bo por sòru pa tu bus ta eficiënt yená, ku tu no tin niun bus ta koyendo ku sinku pasahero na lugar di nuebe na moe papia. Sí. E ta pone ku e hende ku ta us'é tambe ta mas nan sa ku ey mi para di bus haltu aki, aki dies minüt mi ta den bus. Ku mi para na bus haltu anto tin sinku bus a pasa tur ta yen, pasobra tin bus ku ta pasa na otro banda, ku no tin spits na otro banda pero e bus a kohe mitad yen pasobra pasobra kon? Ta mas pa e efishènt verdeling di. Sí, ah oké. Bon, eri Sí, no, pasobra manera mi di, mi konosé, ya, dos sistema so. Anto akinan tur kos ta draai, manera akinan mi kier sa bo no por mira, bo por mira solamente si trein, e kapasidatnan di e trein, mi no kere bo por mira di bus, mi no ta sigur. Pero, ya, e ta un, e ta un teknologia, anto hopi kos ta posibel, dus si bo bisa bo ke sa solamente e e kapasidat di bus, anto pa Ja, como dice, mand'é den e ruta ya e capacidad ta eficiente. Lo por. Ja, sí mi ke tende, lo por. Oi, oi, e ma, e ma was yega genoeg fondo. Nos a reach out, anto pa nos get that working on. Pero eri tambe ya bo mester mantene e bus cu su sistema digital. Sí, sí, Make sí. sure cu e Netwerk ta up. Esei ta otro kombersashon. Otro kombersashon ku mi tin mini problema di di tin. E parti di seguridat tambe ta un ròl, manera Lidia parti di privasidat. So Lidia pensa, Lidia tende awor e sensor den bus. Sensor den bus. Lidia tende sensor den bus. Ai ta konta ku. Lidia pensa ku aba bo ta debe vigilá e bus. Si. Si, si, si. Ai, ai, no, no konta ku Lidia, no konta ku, no konta ku. Pero si si e mester nan tin nan. Ok, nos tende nos tende nos tende ku bo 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 fanátiko number un mester bo un begi. Ke men mi ta kere nos ta dal e rapid fire questions anto pa nos um, sera e episode. Pasobra tin hopi kos mas ku nos ke nos hopi pregunta mas ku nos ke hasi. Nos ke bai un mas deep eigenlijk, pero nos ta wak esaki pa e prome edishon anto nos ta wak si mester mas nos ta bai mas deep. Ok. Pero bo dal un par rapid fire. Kiko me kiko me rapid fire? Gewoon paar pregunta gewoon Okay. low level, low level. Nada, nada serio como digo pensa hopi. Un ta toets ko kita, un toets. Depende como wak. Hey, nos a comienza ku kiko ta e prome e e prome kos e gadget of e piece of technology ku bo ta kòrda ku bo usa na chikí ku a hasi impact riba bo. Wat bisa como lustig? Un gadget. Kit un ga oké. Um, mi ta kere ta mane un, un Game Boy of un gaming console. So semper mi ta ke un mane un Game Boy, pero mi mayornan semper ta bisa no, nos no por um, tira bisa mane cuanto bo ta use, awor bo ta stoy traha huiswerk. Um, bo ta keda sinta. Koning. Eso ex Dus nunca no no tu na no a cumpra mane un Game Boy of algo asina pa mi. Uiteindelijk si maya un uh, PlayStation 2. Pero ese ya nan por a controle mas mio. Pero esei mi ta kòrda a hasi hopi impakto riba mi. Ora mi a sa ku manera mi primonan si tin un, mi di, mi tambe ke un. Nan di, no, no, no. Sí, esei a hasi hopi impakto. Eso ta e EU Act bo wak. Awor, PC of Mac? Jesus, eh. Esa e única opcionnan ku mi tin. No, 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 no. Actually no. Ke mens bo tin, si bo bisa. No, ami tin tur tres. Esei ta ko. Really? Esei ta pret. Sí, paso ami ta haña tur tin nan mesun, manera, manera mi tin un server, server ta run Linux. Pero si mi ke game riba mi computer, mi ta usa un Windows. Anto pa trabou bijvoorbeeld mi tin un Mac, anto tur ko ta traha super smooth, mi no mester pensa masha riba dje, dus mi ta haña tur ko tin nan funshon. Ose bo kies un pa resto bida bo? Un pa resto mi bida, mi kere ta bira un Mac. Bira un Mac, ok. Si. Mi ta great ku bo duna e optie di. Sorry Lydia, sorry. Paso, paso dikon Mac? Paso mi lo no kies Windows, mi lo liever lo mi kies un Linux system manera Ubuntu for example, over di Windows. Pero tin bia mi ta gewoon cansa anto mi ke pa cos tra, mi no tin gana di manera bai update mi wireless driver pa mi internet tra. Apesar mi ta kies Mac, so mi no tin hopi tempo. Koe ta echt mi frustratie, koe tabata mi frustratie di running. So mi tabata run Ubuntu as my main driver pa dos aña durante mi studie. Sí. I, because other techies were doing it, it was cool, the cool thing to do. Same. Pero the Same. amount of work Same, same. in maintaining the dependencies, only by upgrade, the dependency ta kai, drive but dit. Screw this, man. Screw this. Pero hopi te na mi tabata echt resist. En dan mi casa ta gewoon, Gabi, compra un Mac. Bo no tin hopi tempo. Just buy a Mac. No, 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 pero Linux hier. Op een gegeven moment, oké, bon. Mas pa e bateria. See, that. Compra un Mac. Dan di, oh my God, this is so nice. I'm never going back. Esta manera, Ja. ja, mi por ta gewoon lazy. Once you go Mac, P'esei, p'esei. once you go Mac, never go back. Hey, kua ta e, kiko ta bo dream, bo dream tech job? Mi dream tech job. Um, ta, ok, mi dream tech job ta un trabou ku mi por hasi manera un be pa siman, pero e tin impakto hopi grandi. Kiko esei ta mi no sa. Ok, fair. Kiko ta e, kiko ta e tech trend ku bo ta e mas overrated? Um, Aparte di AI. Sí, ese ta mi promé No, bo bisa reaction. AI, bo bisa AI tambe. Maar sí, mi ta manera, Eigenlijk mi ta haña, ja, aan de ene kant, mi sa, paso ora tur e konan di ChatGPT a kuminsá, ya kaba mi ta sa bijvoorbeeld di GPT-3, GPT-2, keseinan. Dus ami no a mira e big deal ku e hype, pero lokual mi a Ja, fail to understand ta e interakshon, e e e kon fásil e ta. Dus ami no a ègt realisá kuantu impakto. Simplemente no djis ni kambia e AI, djis e forma ku bo ta interkambiá kuné por hasi gewoon the world of world of difference. Dus ami kier a bisa promé AI pasobra mi ta un tiki, ja, kansá eigenlijk di tende AI tur kaminda, dus eigenlijk nunka mi por manera stoi tra. Pero tambe mi ta mira e oportunidatnan ke tin, anto tambe e kapasidat pa disrupshon di tur kos. Dus p'esei mi no ta haña overrated per se. Ok. Ja, anto era ei on the second place mi lo bisa tecnologia blockchain, pasobra ainda mi no ta comprende masha miho, pero toch e tabata tur caminda un ten. Anto, ja, dus ja, p'esei. Ok, nos tin, nos tin, nos tin tres mas, nos tin tres mas. Como ta unplug for e tech? Is that an option? Koe tambe ta un contesta, okay, eh? Um, um, a mi ta bisa mi ta hopi malu den unplug di tech. E mas unplug di tech ku mi ta hasi, ta si mi disidí mi ta bai kana pafó of algo asina sin tende un podcast of un audiobook. Pero hopi bia mi ta bai ku un podcast of un audiobook of tin bia Ya, mi ta hasi un algo otro manera, sa, traha un koe lego of algo asina of, no, eigenlijk awendia gaña. Awendia um, e manera pa unplug di tech ta eigenlijk gewoon spend time ku mi yu. Um, so nos ta purba tambe di, yeah, screen time is not so good. Dus nos a purba verminder esei. Ke men automatisch bo mester manera unplug di e tech anto pone tur bo atencion riba e yu, hunga kuné. Yeah, dus esei. It is very relatable. Okay, pa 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 pa. Kos, biba Kòrsou o biba Hulanda? Quick, quick. Pa woki biba Hulanda. Okay. Okay. Uh, tin mas last ku punta? Porque nos cierra, so no nos ta, no? Okay, no. Hey, Gabi, nos a set out pa graba un hora y mei. Cuanto nos a graba? Ja, 2 ora, awoki. Okay. Mi a chance nos release part 1, part 2. Pero, na, vamos começar assim, mas danki pa tempo. De que e un, mas sim, hobby pasobra mi tin e neiging di pensa ku AI ta mas simpel pa deploy. Anto, oki ku mi a tende ku tin diferente fase den bo ta siñ'é, etcetera. Bo ta un otro aprecio pa loke bo ta hasi. Anto, sowieso danki. Anto mi ta curioso pa wak kon si bo ta log, si bo ta logra implementa papiamento.ai di un manera of otro na Kòrsou. Anto, bo ke agrega algo? Sí. Excited pa mira unda e proyecto ta bai, to be honest. Anto, op a siguiente fase, manda un email. Anto, Pero no, mi ta orguyoso tambe ku tin un mucha muhé ku sa asina hopi di AI, yu Kòrsou, anto ta doing it. For sure. I really appreciate that. Sure. E ta hopi inspiring. Yes, that's the word. Maar esa ku tin mucha muhé mas sabí ku Lidia tambe. Of course, of course. That's not hard. That's not hard. No, for sure, for sure. Hey, danki pa sintonisa e episode aki di Tekiamentu. Espero boso enjoy. Si boso ke sa mas tokante Papiamento AI, bo por letterlijk subi website papiamento.ai. Bo por reach out. Si bo ke kontribuí, tambe manda un email anto wak kon bo tambe por aportá na e proyekto aki. Nos lo catch boso den e siguiente episode. No lubida di. Like, share, comment y subscribe. Anto nos ta mira bosan den next episode. Ami ta Jurgen. Ami ta Lidia. Esaki ta Tekiamentu. Bye. Bye.